Nunaqarfinni ajutoortoqartillugu attaviit atorsinnaajunnaarsinnaasarneri sillimaffigineqartariaqaraluartut nunaqarfiit peqatigiiffianniit isumaqarput. Taamaammat qaammataasanut attavilinnit oqarasuaatinik piaartumik pilersuisoqarnissaanik taakku Naalakkersuisunut kissaateqarput. Uangatsinnut nunaqarfimmiusunut ingammik iserliinerusunik atukkatsinnik taama pisini allaqinerpoq. Inuugujoq, septembarip qaammataani kiaguttoqarsimaguni tamanna uppernarsaatissaqartoq aallakaatitatta ingerlanerani. Tusagaqassalluta ullumikkut oktobarip 17-ianni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput takusaqarfigeqqaassavarput. Tasiilami nunaqarfittaasa ilaanni attaveqaatit piteqqamik septembarimi eqqugaammata Tileqisaarmiut sapaatip akunneranik sivisussulimmik attaveerupput pisiniarsinnaajunnaarlutillu. Taamaammat nunaqarfiit tamavimmik oqarasuaatinik qaammataasanut attavilinnik soorlu imaattunik pilersorneqartariaqartut nunaqarfiit peqatigiiffiat Naalakkersuisunut piumasaqarpoq. Innuttaasunik sullissinermi pinngitsoorani pitsaaquteqartorujussuunera uuma perituumi atatanitsaa tamakkiissaatigarput. Nunaqarfinni isorliunerusunilu ajutoortoqartillugu attaviit atorsinnaajunnaarsinnaasarneri sillimaffigineqartariaqaraluartut nunaqarfiit peqatigiiffianni Kanunupimi siulittaasoq isumaqarpoq. Uangatsinnut nunaqarfimmiusunut ingammik iserliinerusunik atukkatsinnik taama pisini allaqinerpoq. Taamaammat qaammataasanut attavilinnik oqarasuaatinik piaartumik pilersuisoqartariaqartoq taakku Naalakkersuisunut kissaateqarput. Assersuutigiinnarlugu napparsimasaqartillugu imaluunniit arlaanni attaveqaat ajoqarsimatillugu aamma nunaqarfiit sakkortusaaveqarteramik tamarmik. Taakku arlaatigut ajutoorsimagaluartut qaqqap ajunngikkaluartut ilaatigut. Taava pinngitsoorani erituumi sillimmataasariaqarput nunaqarfinni tamani. Avammut attaveerutivinneq Tiilerilaarmiunit septembarip qaammataani sapaatip akunnera misigineqarpoq. Tassani Tunu piteqqamik eqqugaaneranik peqquteqarpoq. Taassumalu sioqqullugu allamik peqqutilimmik aamma avammut attaveerukkaluarlutik. Tamanna Tiilerilaarmiunut ernumanermik pilersitsivoq. Soorlu ajutoortoqussagaluarpat, soorlu maani aajuna ajutoortoqussagaluarpat qanoq ilittuni saaffiginngilaarpoq. Avannaata Kommuniani katillugit 17-inik qaammataasanut attavilinnik oqarasuaateqarpoq. Taakkunannga arfineq-pingasut nunaqarfinni atorneqarlutik. Taakku saniatigut Uummannap sulluani tallimaasut. Kommune Qeqertalik, Qeqqata Kommunia Kommune Kujallerlu nunaqarfittaminnut qaammataasanut attavilinnik oqarasuaateqartitsinngillat. Kommuneqarfik Sermersuup nunaqarfiini arfineq-pingasuusuni nunaqarfiit pingasut kisiisa qaammataasanut attavilinnik oqarasuaateqarput, tassaasut Isortoq Kuumiut Sermiligaarlu. Nunaqarfiillu sinneri pilersorneqarnissaat anguniarlugu nunaqarfiit peqatigiiffiata ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisoq Erik Jensen ataatsimeeqatigaat, maannamulli suli ersarissumik akineqarsimanatik siulittaasup oqaatigaa. Nunaqarfiit ataatsimeersuartinneqarnerisa kiinarasaani ilaliillugu erituumimut tunngasoq. Ilaatigut piareersimassaqanngilaq ingerlaannartumik. Aamma neriorsuussaqanngilaq. Ataatsimiinnerup kingorna maani paasirusupparput. Pitsaanerusumik aaqqissuussissanngilaq uangatsinnut oqariartortariaqarput. Qulikkaallugu suna aaqqinniarnerlugu. Aamma uagut siunnersuisoqassaaq aaqqissuussaasinnaasut erituummi. Ajutoornerup nalaani sumili atorneqarsinnaasoq. Nunaqarfiit peqatigiiffiata nunaqarfinni qaammataasanut attavilinnik oqarasuaatinik pilersuisoqarnissaanik kissaateqarneranut tunngatillugu ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisoq Erik Jensen pissarsiariniaraluarparput, tamannali iluatsinngilaq. Kommune Kujallermut qarasaasiatigut serverinut saassisoqarneranut tunngatillugu ilaatigut maanna tusagaqassalluta, nutaarsiassat naatsut saarinnariartigit. Kommune Kujallermut qarasaasiatigut serverinut saassussisoqartoq kommunip nalunaarutigaa. Taamaammat kommuni ikiorsiissutinik soraarnerussutisiassanik meeqqanut akilersuutinik tunniussisinnaanngikkallarpoq. Tamanna peqqutigalugu innuttaasunut sullissivimmi innuttaasut saaffiginnissutaannik ikiuiniarneq aamma kipiluttunarpoq. Pisoq politiinut nalunaarutigisimallugu kommunimit ilanngullugu oqaatigaat. Kommunillu qarasaasianut sullissisuisa saassussineq misissuleruttorpaat. Suavarillu atulerseqqinniarlugit sulissuteqarlutik. Qarasaasiat aaqqiivigineqarniariartut nutaamik nalunaaruteqartoqassasoq Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep KNR-imut oqaatigaa. Ikiortissarput Nuumminngaanniit aqagu tikissaaq. Taamaalilluta suliassat susoqarsimaneralu erseqqinnerusumik paasiumaarpagut. Inuit naammagittalaarnissaannik ajoraluartumik piumaffigisariaqartussaassavagut, Stine Egede oqarpoq. Kalaallit Nunaanni Politiit coronap ajornartoortitsinerata annikillineratigut aammalu MitID-mut ikaarsaarniarnerup malitsigisaanik kinaassutsimut uppernarsaammik passimik siornamut sanilliullugu amerlanerungaartunik qinnuteqartoqarneratigut ulapingaatsiarput. Innuttaasummi 5000-ingajaat ukioq manna septembarip qaammataa tikillugu passitaarniarlutik qinnuteqarsimapput. Kalaallit Nunaanni Politiit ukiumoortumik kisitsisaataat naapertorlugit coronap pileruttorfiani 2020-mi passit 2147 agguaanneqarsimapput. Ukiorlu manna septembarip naajartulernerani marloriaatinngoreersimallutik. Tamanna takusinnaavarput 2022-mi passit agguaanneqartut amerlassusaatigut. Aamma corona sioqqullugu ukiumut passitaarniartut 4000-it 5000-illu akornanni amerlassuseqartartut qaangerlugit manna tikillugu qinnuteqartoqarsimammat. Taama Kalaallit Nunaanni Politiit allaffeqarfianni pisortaq Emil Meldgaard Hoffmann nassuiaavoq. Kalaallit Atuakkiortut saqqummersitsisarfimmik pitsaasumik kissaateqarput. Kalaallit Atuakkiaat pitsaassuseqarluarpat? Kalaallit Atuakkiortut Peqatigiiffiani siulittaasoq taama aperivoq. Taakkumi oktobarip 29-ani isumasioqatigiissitsiniarlutik soqutiginnittunut qaaqqusipput. Peqatigiiffiup taama aperineranut peqqutaavoq atuakkamik saqqummersitsisartut amerliartuinnartut ataasiakkaatut saqqummersitsisalernikuummata. Tamatumunngalu peqqutaavoq saqqummersitsisarfitoqaalersut saqqummersittagaat ikinnerulernikuunerat. Kalaallit Atuakkiortut Peqatigiiffiata isumasioqatigiissitsinissaminnut qaaqquai soorlu Nunatta Atuagaateqarfia, Grønlandica, atuakkanik tuniniaasartut aammalu kultureqarnermut naalakkersuisoq. Aallakaatitsinitta aallartinnerani neriorsuutigisaramik maanna tikipparput. Tassa nunatsinnimi septembarip qaammataa ukioq manna aatsaat taama kiatsigaaq. Taamaammat nunatta ilaani taamaalinerani aatsaat taama kiatsigaluni. Taama EU-p silap pissusianik Ilisimatusarfiup Copernicusip kisitsisaataani kingullerni erserpoq. Sermersuaq ukiuni kingullerni 30-ni agguaqatigiissillugu taamaalinerani kiassuserisartagaannit arfineq-pingasunik aamma kiannerusimavoq. Nunattali sineriaani sumiiffiit ilaanni siornatigornit kiannerusimanngilaq. Taamaakkaluartoq Kangerlussuarmi, Nuummi, Paamiuni, Narsarsuarmi, Qaqortumilu ukioq manna septembarimi aatsaat taama kiatsigaaq. Kangerlussuarmi sisamanik siornatigornit kiannerusimavoq, tassa sumiiffinnit allaninngarnit tamaani aatsaat taama kiatsigisimalluni. Nunatsinnilu silamik uuttuivinni tamani taamaalinerani agguaqatigiissillugu siornatigornit kiannerusimavoq. Danmarkimi silasiorfiup DMI-p nalunaarsugaani erserpoq. Kalaallit Nunaanni septembarip qaammataa 2022-mi aatsaat taama kiatsigaaq. Tamanna 1991-imili nalunaarsukkatsinnit erserpoq. DMI-mi silasiornermik ilisimatusartoq Karoline Trost Jensen nassuiaavoq. Taavalu nunani allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Siullermik Ukrainemi illoqarfiit pingaarnersaannut ullumi saassusseqarnera pillugu nutaarsiassiissaagut. Maani Ukrainep illoqarfiisa pingaarnersaani Kievimi timmisartuaqqat ungasianiit aqunneqarsinnaasut atorlugit ullumi saassussisoqarpoq. Kievip borgmesteriata præsidentillu allattoqarfiata tamanna uppernarsarpaat Ruslandilu saassussisuunerarlugu. Inissiat arlallit saassussinermi aseruatitertut borgmesterip nutaarsiassaqartitsivimut Reutersimut ilisimatitsissutigaa annaassiniartartullu ulapputileruttortut ukunani assini takusinnaavasi. Kievimut ullumi saassussinermi sakkutuujunngitsut ikinnerpaamik pingasut toqutaasut DR.dk ualimut taama allaaserisaqarpoq. Timmisartuaqqat ungasianiit aqunneqarsinnaasut atorneqartut Iranimiunit sanaajusut Ukrainemi oqartussaasut oqaatigaat. We saw this morning, Tamanna pillugu Iranimiut akisussaatineqartillu pillaatitut iliuuseqarfigineqartariaqartut Danmarkip nunanut allanut tunngasunut ministeriata Jeppe Kofodip oqaatigaa. EU military training mission to Ukraine. EU-mi nunat nunanut allanut tunngasunut ministeriisa Luxembourgimi ataatsimiinnerani taanna peqataavoq. Iranimi politiit innuttaasunut sakkortuuliornerisa kingunerisaanik Iran pillaatitut iliuuseqarfigineqassanersoq ataatsimiinnermi tassani aamma eqqartorneqartussaavoq. Ukrainep illoqarfiisa pingaarnersaat Ruslandimit sapaatip akunnerata ataatsip matuma siornatigut aamma saassunneqarpoq qaartartunik igeriuttakkanik eqqorneqarluni. Nutaarsiassaqartitsiviup AFP-p allaaserisaa naapertorlugu inuit 19-it saassussinermi taakkunani toqutaapput allallu 105-it ikkulerneqarlutik. We have taken decisive action. Naak uppisitseriartoqassappat tamanna qinersinermik kinguneqarsinnaasoq tuluit nunaanni konservativit sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortat siulittaasortik ministeriuneq Liz Truss sapaatip akunnera tamassuma ingerlanerani uppiseriarniarpaat. Aviisip Daily Mailip tusarfiit atersinneqanngitsut issuarlugit tamanna allaaseraa. Konservativit akornanni taasisoqareersorlu Liz Truss tuluit nunaanni septembarip ulluisa arfernanni ministeriuninngorpoq. Tuluit nunaanni taamani aningaasaqarnermut ministerip Kwasi Kwartengip akileraartarneq pillugu nutaatut aaqqissuusseqqittoqarnissaa pillugu siunnersuut septembarimi saqqummiuppaa. Konservativinilu kingorna aaqqiaginngissuteqartoqalerluni. Nukissiuutit akitsoriartornerat eqqarsaatigalugit tuluit nunaanni innuttaasut aningaasanik ukiuunerani ikiorserneqarnissaat siunnersuutigineqarpoq. Akileraarnikinnerusoqarnissaali aamma siunnersuutigineqarluni. Siunnersuutilli aningaasalersorneqarsimanngitsut oqaatigineqarpoq. Akissaateqarnerusullu aamma akileraarnikinnerusalernissaat siunnersuutigineqarmat Naalakkersuisut aningaasaqarnermut politikkiat apeqquserneqarpoq. Akileraartarnermi aaqqissuusseqqittoqarnissaa tuluit aningaasarsiornerannik aalassatsitsilerpoq, tuluillu aningaasaat punni aamma nalikinnerulerluni. Kwasi Kwarteng ullut 38-innaat aningaasaqarnermut ministerioreerluni Liz Trussimit soraarsitaanera tallimanngormat saqqummiunneqarpoq. Timersornerup silarsuaani naggasiutissarput saaginnariartigu. Nunatsinni taekwondomik ukiut marluk kingulliit pissartanngorniuttoqanngereersoq Qaqortup timersortarfiani sapaatip akunnerata siuliani GM-ertoqarmat peqataasunit nuannaarutigineqaqaaq. Peqataasuni tamani Qaqortumeersut angusarinnerpaanngorput, arnanilu inersimasuni stormesterinngortoq Qanoruumiit naapipparput. Nunatsinni taekwondortartut Qaqortumi pissartanngorniuteqqammerput. Tassanilu peqataasut 120-upput. Nunatsinnilu pissartanngorniunnermi angusat taekwondortartut siulittaasuata iluarisimaarpai. Naammaginartorujorujussuupput, uninngangaatsiarnikuuni eqqarsaatigissagaanni taavalu ukiut kiisami pingajussaanni GM-ernerput, GM-ertitsinerput eqqarsaatigissagaanni angusat ajunngitsorujorujussuupput. Peqataasuni tamani tassa meeqqani inuusuttuni inersimasunilu illoqarfikkaartumik angusat katinneranni Qaqortormiut angusarissaarnerpaajupput, Sisimiormiut tulliullutik Nuummeersullu pingajuullutik. Qaqortumeersut ilaat Arina Joelsen arnani inersimasuni stormesterinngorpoq. Tassami kuultit pingasut sølverlu ataaseq pissarsiarai. Nuanneqaaq stormesterinngorluni. Tassa paasillugu pointinik arnani pointeqarnerpaalluni. Arina Joelsenillumi uku paarisani ujaminilu angunissaanut sungiusarluartarpoq. Piffissaq kingulliit ullut tamaasa. Taava ukiup ingerlanerani sapaatip akunnerani marluk pingasoriarlugit sungiusartarpunga. Arina Joelsenip panini taekwondoqatigisarpai tapersersorniarlugillu sungiusartarnini siunissami ingerlatiinnarniarlugit oqaatigaa. Massakkut anguniagara sungiusaannarnissaa takorloorpara. Meeqqat tapersersorlugit panikka. Kingumut nunatsinni pissartanngorniuttarnerit ingerlanneqaqqittalerneri Greenland Taekwondo Federationimi siulittaasup Vibeke Lennartip nuannaarutigai. Qilanaartorujorujussuuvunga kiisami unammersuarneq una aallarteqqinnera malunnaavippoq ataatsimoornerujussuaq taanna. Maqaasinarsimavoq, tamani maqaasineqarsimavoq, qiviakkat tamarmik nuannaarput, unammiartortitsisut, unammisut tamarmik nuannisarput, aappaagumullu qilanaalereerlutik assut. Tulliani taekwondomik pissartanngorniunnissaq 2023-mi Paamiuni pinissaa pilersaarutaavoq. Uagut aappaagu 2023-mi TV-kkut nutaarsiasseeqqinnissarput aamma qularnanngikkaluartoq aqagu nutaarsiasseeqqinnissarput eqqaasitsissutigiinnarsinnaavara. Unnersuerluarnissassinnik kissaappassi, qujavugut isiginnaarassi.